Kobwatekana nokomentekana kw'ebikorwa bi'obosaria ebiabeire bikoenekigwa ase chinsemo aa ime y'ewodi ya Bogusero ime y'ebunge ya Kitutu Chache South, County ya Kisii goika bono iga nigo omokagerwa oyomo bw'oboibi goika gosambwa na goika gokwa. Amatuko abwango iga rituko ria rero nigo abamenyi b'ensemo eyio bakoragwa nomo MCA o Bogusero Omosike Vincent Abuga batwara omo Ebaraza enene abwo ase omo OCPD o Kitutu Central, Kazungu Charo, batwara ebaraza eria korigereria chinchera chiogokeania obobe obo. Yairerete ebirengo bi'oborendi koarigania ebarasa chinsemo echio buna enchera eyemo y'ogoting'ia oborendi erio abanto komenya nomorembe. Omodeputy County Commissioner oyio orae egeikaro ekio, Madam Lina Jaleta, Nigo akwanera amang'ana aria akoreta anene eriomana ase chinka anene igoro y'amaremo, na ogotaigwana gati y'abaibori amo nabana babo. Mi naitwa Linda Jaleta, sijamaliza hapa miezi miwili, saizi tuko na shughuli ya mtihani, hata tumejinyima tu ili tukuje tuweze kuongea na nyinyi kwa sababu mambo na security ni very crucial. Shamba kwa boma, bibi na mme wake wamekosana juu ya nini? Kuna kesi ingine tumekuwa naye asubuhi, baba anataka kutoa kijana yake kwa shamba lake kwa lazima, mpaka anaenda kotini kupeana eviction order. Damu yake yenye amefanya nini? Chanzo cha nini? Shamba. Kwa hivyo mambo ya mashamba, nataka kusema hivi, mzee, ukitaka kuuza shamba yako, tafadhali elewana na familia yako. Mke wako ajue unauza shamba, vijana wako wanajua unauza shamba. Chingaki amatuko abere okaerire nyuma y'omonto okobekwa ase omorero chinsemo echio chiaria otoigo goika ogokwa kwaye. Sie bw'egwodi ya Bogusero, Vincent Abuga, atebire ng'a abanto abange nigo bamenyete ase chinyomba chi'ogokondisia, korende tibamanyiri ing'ana abange babo bakageire koba abasaria. Tafadhali before mtu akae kwa nyumba yako hakikisha ya kwamba unamjua. Ikiwezekana wacha akuje na barua kutoka mahali anatoka. Kwa sababu hiyo nataka niseme maneno ni matatu. Either uame, utafute cha kufanya ama uende wapi? Ikiwa huna kazi yoyote unafanya within Mosocho na unakaa huku, hauendi shamba, haufanyi biashara ya kuuza hata dengu, haufanyi biashara ya kuuza hata miwa, tafadhali kuanzia leo uhame hapa Riotoigo. Ama namna gani? Komenta nayo nigo akwanera igoro y'oboamate gati y'abamenyi b'ensemo eywe naboigo n'abanyene orogongo ane ime y'ewodi ya Bogusero. Mtu ameamka asubuhi, amepaka viatu rangi, amevaa jeans, amevaa shati ya bei kali, ametengeneza nywele, lakini ile kazi anafanya haijulikani. Gaki omonto oito motaire. Ase ekerengo gi'okobwaterana gotinyia oborendi omo OCPD o Kitutu Central Sub County Kazungu Charo nigo nere akwanera igoro y'ebinyugwa bi'ogotinda ebio anene bigenderete gotumekwa n'abanto abange nonya nase ebinyoro. Ase bono batebire ng'a mbachi koira egetambo kere egetindi erio koineki ng'a abanto nkomenya bare nomorembe na ebikorwa bi'obosaria biasirire. Usingoje serikali, serikali ni wewe. Tufanye nini? Sasa nataka kuambia mwenye kupika chang'aa anapika kwa mawingu. Mwenye kukunywa chang'aa anapelekwa kwa mawingu. Mbona basi tunawaficha wenye kufanya haya? Kwa sababu hicho ndio chanzo pia cha maovu. Chiefs wamefanya kazi yao. Ninashukuru. Koripoteri getaseni kiao kia Getembe korwa iga ase eward ya Bogusero, ebunge ya Kitutu Chache South, eria nenkoro kwa Dipon Asanya.